Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayî, ma ekranê Çarpel Medya de bi yew new bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz nuştox cigîrayox Munzur Çem o. Munzur Çem ez nizdî 23 serr o nas kena, nizdî 25 serr o zî ma pîya xebitînî. Kek Munzur Gexer ra yo. O hem nuştox o, cigîrayox o, demo derg aktîf polîtîka kerda. Ti xêr amey, kek Munzur, sarê çiman ser amey. Xêr mîyan de bî, spas. Spas weş, temaşekerdoyê erjayî, wextîgo ma Koma Vate awan kerd, 1996, 97 de, o wext ra mamosta Munzur Çem nê kombîyayîşan de serektîye kerdêne. O rid ra ma a wext ra wina binê henek, binê cidî tira vûnî serek iz. Belê kek Munzur mi va Gexer ra yo. O, ez hewce nîyo ez derg û dila bidî naskerden. Heta nika nizdî 30 kitab nuşto. Heme heme zaf waran de, yanî kitabî nuştî warê folklor de, arêdayîş de, cigîrayîş de, tarîx de û bawerîyê elewîtîye ser o, taybetî elewîtîyê Dêrsim. O xortanîyê xo de ma vac, ekonomîyê ser o zî nuşta. Ma cuwa pê yenî nê xebatanê ey ser o, la ez çî vacî îta de ez texmîn kena, yanî reya verîn mi xebata îlmî ê cigêrayîş ke rewşê polîtîka ê Kurdîstana Bakur ser o wenda, kitabê ey bi. Cuwa pey no ware de çend kitabî neşir bî, dereqê ekonomîyê Kurdîstana Bakur de. Belê, kek Munzur, ma va kek Munzur, yanî Gexeyij o. Ez nika wazena tu, ha, kek Munzur nê demo peyîn bi nameyê Gexe ra heta Berlîn vîrameyîşê xo nuşto, sey kitab, cildo yewin o. Ma esas no bername de hêna zaf vîrameyîşinê înan ser o, ey ser o, cuyê ey ser o vindenî. No kitab mi wextgo vêca mi destî kerdibi wendiş, no demo peyîn mi reyna wend. Ti, yanî ez wazena ti binê behsê Gêxî û dormareyê şima bikerî, demografîyê Gêxî, hetî bawerîya Gexe, hetê, yanî eşîrana, ez zana o mintiqa, a mintiqa Gexe û Depe enteresan yo mintiqa Kurdîstan de, hetî demografîya. Çimkî hem çeşît çeşît bawerî, yanî estî, hem eşîr estî kî qismê înan elewî yo, qismê înan sunnî yo, hem kurmanc estî, hem zaza estî, hem cuwa ver ermenî bî. Vero ke, vercê kerem kena, te, yanî kerem ke binê demografîyê mintiqa ser o agahdarî bide ma. Spas ken, Seyîdxan, zaf spas seba nê îmkanî. Tabî, Kêxî, ez Kêxî ra wa, Kêxî zê teqsîmatê îdarî, îdareyê Tirkîya, qeza Bîngolî ya. La zê herême ma Dêrsim hesab keme. No pê 80 ra di, 90 ra dime dewlete sebebê leşkerî û îdarî ra Kêxî kerd çar parçe, çar qeza. Yanî sifte hardo ke Kêxî bî, nika Çêrme esta, Yedîsuvanî herhalde tirkî. Belê. Xorxol esto, Yayladere vanî, yew bîn esto. Yanî Kêxî kerd çar parçe. Azarpêt esto, Adaklî vanî. Yanî nika endî qeza ma Xorxol o, ama ez xo kî Kêxîyij hesabnen. Xora Xorxol kî Kêxî yo. Yanî îdareyê tirkan zêde ma girê nêdano. Yanî derdorê ma rastî kî zaf rengin o, enteresan o. Enteresanîya xo çik a? Mesela hem Kirmancî, yanî Zazayê ke Kirmanckî, Zazakî qesey kenê estê. Dêrsimij xo ra nêvanê Zaza, vanê Kirmanc. Ê ke ê estê. Elewîyê ke kurmancî qesey kenê estê, sunîyê ke kurmancî qesey kenê estê. Tayê ra cêr hetê şima de kî, xeta Bîngol û Qereqoçan Depey ra cêr kî kirmanc ya kî zazayê ke kirmanckî qesey kenê la musulmanê estê. Yanî şarê mi herêma ma zaf têmîya min kewte o. Hen ewk nîyo. Ma vajime, rojawanê Kêxî, yanî batı vanê. Hetê Dêrsimî giranîya xo ê ke kirmanckî, zazakî qesey kenê elewî yê. Bakur zî hênî yo. La derdorê çemê Pêre de her dimîna kî estê. Yanî hem ê ke kirmanckî qesey kenê estê, hem ê ke kurmancî qesey kenê estê. Hem elewî yê hem sunî yê kurmancî uzay. La giranîye zêdeyê xo kurmancê sunî yê. Elewî, kurmancê elewî kemêr ê uca. O hen de o derdorê çemê Pêre hata Mazgêr, hata Pêrtage, hata Depe devam keno. Yanî mabênê kirmancanê ya kî zazayanê sunî û elewîyan de derdorê çemê Pêre de jê şerîdê de kurmancan esto. Seke mi va, qismê de xo elewî yê, qismê de xo sunî yê, têmîyan der ê. Tabî zaf çîyo enteresan, yanî tawo ke ma bîme pîl domonîya ma de falan, no het ra, yanî ferqê dînî ra ya kî lehçe ra, mabênê sar de asla problem çinê bî. Şar çîyê win qebul nêkerdêne. No het ra zaf haştîyane cuya xo dewam kerdêne, heyatê xo. Vajime ke dewan de arazî ser o dêne pêro, şarî awo ser o dêne pêro, kêna remnêne dêne pêro, merdim kişîne dêne pêro. Ama hîç şeklê kurmanc, tu elewî, ti elewî ya sunî, ti kirmancî ya kurmancî, no niqaş, no konflîkt, no ewk çinê bî. Yanî zaf haştîyane bî. O het ra komel zaf hasas bî. Xora ke kesê rawistêne çîyê de wina bikerdêne, nîyanên bikerdêne kî milet qebul nêkerdêne. Yanî ewk îmkanê çinê bî. Hetê folklorî ra zaf zengîn bî. Yanî hetê ma de lawikê folklorîkî, govende ê kirmanckî ya da kî zazakî hema ma çin ê, zaf kêm ê. Ara ê ke zazakî ya kî kirmanckî qesey kenê, ekserîya lawikê kurmancî vatêne. Ama ez zanen tabî, mesela dewê hetê Kêxî derdorê çemê Pêre roniştiş de mesela o tawo ke oda de niştî ro sohbet kerd, ew kerd, lawikê Dêrsimî ke kirmanckî ya kî zazakî amê vatene, ê kî vatêne zaf goş dêne. Yanî her di hetan muzîkê yewbîn jî goş dêne. Xora govende, folklor kî yew bî, aynî bî. Yanî ferq çinî bî no mîyan de. Û zaf şarê uzayî zaf, zaf rind kay kerdêne. Yanî ser ra ve bin şarê ma to vatêne ke xora taybetî amê perwerde kerdene, bîyê mamostayê, bîyê hostayê govende. Belê. Belê, niha esas perso ke mi verî pers bikerdene, ez na pers bikerî. Yanî gorê zanayê mi, çî de, ma vaj Karêr de dewê, yanî kirmancan estî. O Karêr nika girêdayî çi yo ez texmîn kena, Yedîsî yo. Hetî şima d ay kirmanc ko uca de bî, yanî sê aîlê şima zî tede. Cuwa ver çi wext ra ay uca manenî? Cuwa pê amey, verna uca ra munenî mesela aîlê şima û ay doy derdor şima çi wext amey uca yê ku kirmanckî qise kenî? Yanî o heta ewkî çin o, kesîn vajimî çî çin o. Mesela 1900 dormê seserra 15ine de, 50ine de, demê Şah Îsmaîl de, nê salnameyê dewleta Osmanî estê. Ti zana salnameyî qeydê resmî tede rê. Belê. Profesorê tirkan Mehmet Ali Ünal ê demî ser o Mîrtîya Çemişgezekî ser o salnameyan de çi esto, ê vetê ardê têlewe, karê de zaf hêca kerdo, çap kerdî. Uca de tawo ke qal keno, mesela Dêrsim de şeş aşîrê koçerî estê, koçebe. Înan ra salname defteran de ponc heban nameyê înan de Ekrad nivîsneno. Yanî kurdî, Osmanlı, Şeyh Osmanlı vanê ke esta ama se nîyo, Ekrad o ya Tirk o ya jî Kirmanc o, etnîsîte xo, namê xo yo etnîkî belî nîyo yanî. Ê bî poncê bîn kurd ê, Etrak vano. Ara o vano, zobîna Dêrsim de 17 grubê kurdan estê salnameyan de resmî. Nînan ra namê tayîne vano, vano Ekrad-ı Dimilî, Ekrad-ı, em bêjim, Barginî, Ekrad-ı Burburlu, Ekrad-ı Dêsimî. Namê nînan dano. Ekrad-ı Dimilî o taw hen aseno ke kesê ke xo ra Dimilî vato eşt bîyê pê cû, ê hetê Sîvîrêge ser o bar kerdê şîyê, nika Kirmancanê Dêrsim ra kes xo ra Dimilî nêvano, ama Kurmanc ma ra vanê Dimilî. Ekrad-ı Dêsimî nê aşîra ma kî tede na hetê rojhelatê Dêrsim de tayê aşîrî estê. Va ya jî Şêx Mehmedan, Arezan, Heydaran, Demenan, Alan, Lolan. Nînan ra ewik de xo ra Dêrsim de nînan ra Dêsmîyan vanê. Yanî Dêsmijî xo mîyan de di parçeyê. Dêsmî û Şêx Hesenî. Şêx Hesenî zêde merkez hetê Rojawan der ê, yanî Vacixe, Xozat, Çemişgezek o het der ê. Dêsmî kî hetê ewik der ê, Nazmîya, merkez, Pilemurîye o het der ê. Hata ke Seyîd Riza tawo ke kilama lajê Seyîd Rizayî Baba Îbrahîm de vano ya, bavayê mi ti mi ca verdana sona ewro ra dime ez bi kamî Dêrsim û Şêx Hesen û dewlete de sare boncîne. Yanî uza de keno cîya înan o belî yo. Ya, nê aşîran de Dêsmî vanê. Ama nê key amê uca, çi wext de nat uca rê tam belî nîyo. Tarîxnasê de tirkan esto, İshak Sungurluoğlu. O mesela namê ewkî tayîne vano, vano wexto ke Şah Îsmaîl Kurdistanê Iraqî de aşîra Dimilî tedîb kerde, Kurdî remay amey, îşte amey hetê vajîme Hakarî, Van, Bitlîs, Bîngol, Dêrsim, Xarpêt, Diyarbekir, hata Sêvas şî vano. Tabî ewro ke ma yê a mintiqa herêma koyan de nîyadame, Heyderijî vajîme, Lolijî ya kî tayê aşîrê bînî, Hakarî de estê Kurmancî Sunî yê, Musulman ê. Hetê şima de ê ke Zazakî qesey kenê Sunî yê, Musulman ê estê. Hetê Dêrsim de ê ke Zazakî qesey kenê Elewî yê. Hetê Sêvas de tayê, mesela Heyderan ê ke Kurmancî qesey kenê Elewî estê. Yanî zaf têmîyan kewte û tawo ke nê aşîran bar kerdo amey herêmî, uza ke kamcî lehçe ya kî dîn hakîm bîyo, înan xo bedelno kewtê ê ewîkî, ê bijê. Aye ra tarîx belî nîyo, kifşe nîyo yanî, key ra be nat uca rê. Ara nêzaneme. Belê şima çi wext ame uca? Yanî key şima, famîleyê şima çi wext amo Qurfqis? Şara ame. Yanî dormê 1750 de kalikê ma na Dêrsim merkez ra, Mamekî ra girêdaye dewa Şovayîge esta. Kalikê ma Alîyê Manqulî Dêrsim de mîro tewr zengîn, tewr hukimdar bîyo. Yanî zaf, zayîkê xo zaf bîyo. Hem mal milkê xo zaf bîyo, hem ticaret kerdo. Pêcî nêweşîye vejîna, nêweşîye ra vanê kurela, îhtîmalo kolera wa, ama şar vano kurela, nêzonen kamcî nêweşî ya. Keyê xo zafane merdê, domanî, pîl, qij merdê. Tawo ke merdê, keyê Alîyê Manqulî, yanî kalikê ma bîyê vila, her yew, her grup hetê ser şîyo. Ê ke şî Sêvas estê, ê ke hetê Qersî ser şîyê estê, ê ke qismê de înan amo mesela hetê Nazmîya, dewanê uzay de mendê, Keskeware de mendê, şîyê hetê Cibrak Hêrdîf de mendê. Ara dime nêzdîyê 150-200 serre ra avê dewa ke nika esta der, Qurze, Şeter falan, hêrînê, amê uca, çike Qurze zaf seba malweyîkerdişî zaf cayê de musaît o, rind o. Amê uca, yanî heyatê ma yê Qurze, dewa ke na pêcûn mesela ken, ê hetê Civrak ra, hetê Hêrdîf ra amê uca. Yanî 200 serre ra vêşî nîyo, vajîme. Belê, spas. Mi tabî vîrameyîş to wend, binê erê şî mekteb, erê dest bi mekteb kerdo. Yanî gelo çira ti wazin, yanî eşkîn rewşa o waxt, yanî mekteb bî, çinê, rewş sinî bi, hetî şima, şima sinî dest bi mekteb kerd, ti sinî şî ortaokul falan, binê behsê o waxt bikerî. Ya Seyîdxan, tabî, ma de tayê dewan de mekteb bî, ama tawo ke ti domanan birusnînî mekteb, gerek keyê bibo, qebul bikero, ti şêrê o keyê de bimanê, şêrê mekteb. Mesela birayê min o ke mi ra pîl o, namê xo Hesen o, o pîyê mi rusna hetê Nazmîya de tayê keyan, keyê ewî ke çê xalika mi bî, şî uza, ey mektebo virên hetê Nazmîya de wend. Ama mi firsat nêdî, ez nêşîya. Yanî ez nê, domananê dewe ra kes nêşî mekteb. Teyna zu mordem bî, ey lajê xo rusnabî mektebê mamoste, yanî öğretmen okulu, Leylî wendêne. Pê zu çêna xo rusnê, vajîme, mektebê ebeyan. Zobîna keş domanê xo nêrusnay. Ara ez mekteb nêşîya, yanî rastî mi zaf westêne ama tabî îmkanê ma çinê bî. Pêcû ez ke 10 serre bîya, rojê min û pîyê xo banî ser o vara zaf vara, ma vara estêne. Hemberê dewa ma, keyê ma de gilê koyî ra vengê ame. Ma goş da, dewa ke ma ci ra vame Seter, a dewe ra merdimê ame uza vano, va, mekteb bîyo ra, kesê ke wazanê domananê xo birusnê mekteb. O taw xalê mi 55 de bîbî ewk, muxtarê dewe. Seke bî muxtarê dewe, zaf xo ver da ke mekteb rakero. Şî ame falan, xeylê ke emek da, mamosteyê vajîme eğitmen, yanî maya mamoste kî nêbî rastkên, eğitmen Ali Haydar Yurtsever vatêne, hetê Karêrî ra merdimê bî. Amebî Seter. Tabî hefto virên pîyê mi ra hîç veng nêvejîya, ama mi kî zaf meraq kerdêne û ez zaf kî hêrs bîyêne, qey vengê xo nêvejeno. Tabî xo bi xo hêrs bîyêne. Pêcû domanê dewe bî topî, heftê ra dime şî mekteb, pîyê mi tepîya vengê xo nêvet. Mi ra nêva ke ti kî şona ya nêşona. Çike Seter de nasê ma bî, merdimê ma bî. Yanî îmkanê mi bî ke şî keyê yew de, jû de bimanî, mekteb biwanî. Pardon, ez texmîn kena Seter dewa gird a, dewî şima mezrayê Seter ê? Muxtar Seter ê. Dewa ma mezrayê Seter nîya. Dewa ma mezraya Hope. Hope ve Seter her bîna girêdayî Kêxî yê. Hope merkezê xo, çar mezrayê xo, nê, panc mezrayê xo Kurmanc ê, Musulman ê, Sunî yê. Di mezrayê xo kî Kirmanckî, yanî Zazakî qesey kenê, Elewî yê. Yê ke Elewî yê Qurza, jû kî Poxos, Poxosê Şîxan vanê, Poxos o. Tabî ewkê ke şî va ke peyser amey, wendekarê ke şî, şagirtê ke şî mekteb, peyser amey va ke ewk hona sinife hîna hazir nîya seba wendişî. Demê ra dime, yanî 1956 de ma pêro pîya şîme, ez kî xalê xo de menda. Xalê mi muxtarê dewe bî, çê ey de menda. Ma uza dest bi mekteb kerd. Yanî ez ke şîya mekteb mi dest kerd ci, 10 serre, heta 11 serre bîya yanî. Belê tu, yanî mektebo werteyîn Nazmîye de wend. Ya, mi, yanî tabî, ez dersê mi zaf rind bî, ez ke şîya mekteb, şîya sinifa yewîne, daha sonra dime mamosteyî va ke rewşa to zaf rind a, to ken sinifa diyîne. A serre mi sinifa diyîne yew di derbaz kerdî, yanî nêmê serre de. Ez kewta sinifa hîrêyîne, mi uza ra serrê qezenc kerde. Serrê givînî. Mi ke qedena 1959 şeş de ez şîya Nazmîya mektebê ewkî. Uca ewkê ma bî, ma Elewî me, pîrê ma estî. Pîrê ma bî Kenan, vatê Kenan Gündoğan. O ez keyê ey de menda, birayê dey kî bî, ma pîya şîyêne mekteb, orta mekteb. Sinifa yewîne, diyîne, Mesela roja ke mi mekteb orta, mekteb de, mektebê mîyaneyî de sinifa yewîne ya kî juyîne qedênê, ke şêr dewe vengê ewî ame. Radyo de vengê, îşte vengê ame ke darbe bîya, 1960, yanî 27ê Gulanê bî. Sinifa diyine mi tepîya kê pîrê ma de wende, Kenan Gündoğan de. Sinifa hîrêyine de ma bîme zêde, zobîna kî wendekarî bî, ma dewe esta ci ra Xosim vanê, uca, dewa ma ra cinîke bîye, ma ci ra vatê Amik Mele, ma keyê înan de wend. Pêcû ve o tore mi mektebê mîyaneyî qedena. Qedena, ora dime tabî ez se bikerî, xo ver dan wazen şêrî ama îmkanê ma. Yo deqa îta vindire. Pekî tu va pîr, yanî, nika ha tay yo çî ez îta vacî, nika tay goşdarê ma, temaşekerdoyê ma yê ciwan, xort belkî nizanî. O waxt her, yanî mektebanê dewan de yew mamosta, yew malim bi, o malim semêd panc sinifan iz malimtîye kerdîyene. Yanî panc sinifan yo dersxane de wendîyene, yo ca de wendîyene. O rid ra wextiko mamosta Munzur vûn ez, yanî mi yo di sinif verd berd, hanc eynî mamosta, eynî dersxane de ders dano. Çunkî ti sinifa yewin wextiko dest bi kerd, xura sinifê didin çinê bî yanî. Ya sinifê tayê ewikî bî, yanî ma ke şîme mekteb teyna doman nêbî, ê ke xort bî ê kî amêne. Xeylê, xeylê tenê bî 18 serre, 20 serre bî amêne. Ara sinifa yewine û diyine bîye, di sinif bî yanî. Sinifa hîrêyine çinê bî mesela. Hîrê pêc ama tabî, ma pêro, yanî baş nîno vîr ama 63 ya 65 şagirt bîme. Yew oda de, xalê mi mereke xo bîya, mereke da bîne, pencerê xo qiskek bî, tarî bî zerre. Uza sirayê tepeyî de rêz kerdîbî, ma uca pêrîne pîya uca a sinife de wendêne. Yanî panc sinifan yew dersxane de wendêne, yew mehlîm, yew malim ders dayne. Yanî te behsê pîr kerd, tabî o semedê temaşekerdoxan ma ya belkî enteresan bo. Yanî a mintiqayê şima, yanî pîr kam bî, kam ocax bî, an jî yanî pîr kam eşîr ra bî, pîr yo eşîr ra yê, yo malbat ra yê, yo keye ra yê, wazê no derheq de zî binê agahdarî bidin. Yanî ti ke lîteraturê Dêrsim de nîyadana her tim 12 ocax derbaz benî. Ya kî hewş. Milet zêde ocaxana zêde hewş vano hetê ma de. 12 hebî derbaz benê ama aslê xo de 12 nîyê, o 12 reqem pîroz o, duyes yanî. Sebebo ke reqemo pîroz o, kenî 12 de. Ya mesela, cîya cîya ocaxê estê. Vajîme, Axuçanijî, Dewrês Cemalijî, Şîx Hesenî, Kureşyan, Dewrês Gewran, Bamasuran, Sey Sabunan, nê ocaxî estê. Nê ocaxî, ewkê nînan esto, nînan şar, yanî şaro normal, dewij, talibê nînan ê. Yanî her ocaxe, mensubê her ocaxe pêro heqa înan esta ke bibê rêberê dînî, yanî rayver, pîr ya kî murşîd. La pratîk de nêbeno, pratîk de gere ti tenê bizanê, biwanê, ya kî tawo ke famîlyayê de mesela zaf kes bî, pîlê înan yew tayîn keno, di heban tayîn keno. Ê sonê, pîr, rayver, pîr ya kî murşîdîye, elewîyanê kurdan de pîra derbazê domanan bena. Zê mîrasî ya yanî. Ewkê înan estê. Nînan ra tayê giranîya xo ewkê. Mesela Kurêşan, aşîra Kurêşan ekserîya rayver û pîr ê. Ama Bamasurijî, Axuçanijî, Seyrijî ê ekserîya murşîd ê, mertebe cor ê. Yanî en ma de rayverê dînî hîrê grubî. Rayver en bin de, ey ra cor pîr yeno, ey ra cor murşîd yeno. Tayê murşîd ê, ê eşîrê ke ma rê, mesela ez normal talib a vajîme ke, keyê ma, aşîra ma normal talib ê. ma rê, kesê ke ma rê pîr û rayver ê, tayê aşîr kî, tayê ocax kî înan rê pîr û rayver ê. Tayê ocaxê bîn înan rê pîr û rayver ê. O şekilde îqrar danê zuvînî, no hîyerarşî peynîye de beno gilover. Çike kes gere bê pîr û rayver nêbo bawerîya elewîyan de. Tawo ke mesela hata cayê sona, wexto ke ama uza gere pîr û rayverê to bibe, ti nîyadana ke aşîrê de bîne ra, yanî ocaxê de bîne ra xo rê pîr û rayver gureto. O şekil beno zê çembere, yewbîn temam keno yanî. Belê. Ma nika ortaokul, mektebo werteyîn de, yanî malimo ke tu ser o tesîrê ey bi, an ma vac çîyo ke biyarî ke bîya, hadîseyî ko tesîrê înan to ser bi, tu bin tesîrê înan de mendî? Yanî, tabî, Seyîd Xan, ez, mi zaf wendiş ra zaf hes kerdêne, ez aşiqê mektebî bîya, yanî aşiqê wendiş bîya rastikî. Tabî ewk de vanê ya, tirkî de vanê inekleme. Yanî o tür wendekar bîya ez. Aye ra maliman ekserîya mi ra tabî hes kerdêne. Mesela serra virêne de mamosteyê de ma bî, Hamza Coşkun vatê, herhalde Antalya ra bî, pê ci tayînê xo vecîya şîya Alman. Sebedo ke matematîkê mi zaf rind bî, zaf mi ra hes kerdêne. Malîmê bîn kî wina bî. Yanî bi taybetî ê ke hetê ma ra yê, malîmê ke hetê ma ra yê, wendekarê ke, şagirtê ke dersê xo rind bî, înan ra hes kerdêne, ci rê yardim kerdêne falan. Yê mi sinifa hîrêyine de mudirê ma Haydar Işık bî. Wendekar, ew kî ti goşdarê to nas kenî. Belê, Haydar Işık bi xo Nazmîye ra bî. Genc bî ama bî mudir. Ey zaf mi ra hes kerd. Çike dersê mi zaf rind bî. Ez xo ra mektebê bîya serok mumesîl, yanî baş mumesîl. Yanî şagirtî ra zêde, wendekarî ra zêde ez zê mamosteyî bîya mekteb de. O tawo ewk bî, o tawo ke mi mekteb qedinay kî têkilîya min û Haydar Işık her tim dewam kerde. Sifte tabî ez şagirt bîya, o mamoste bî, têkilîya ma o çerçeve de bîye, mi zaf ci rê hurmet kerdêne, ey kî mi ra hes kerdêne. Pê ci ma bîme hevalê yewbînî ke ta çend ser derbaz bî, mi ke Almanya de dî. Hata ke rozê, roza ewkê xo, dinya xo bedelnayîşî, merdişî, têkilîya min û Haydar Işıkî zaf dostane, zaf rind dewam kerd. Haydar Işık mesela wekî de ey mi ser o esto. Mekteb de rojê amê de şagirt bî di grubî. Hen mabeynê înan de zaf ewk vêja, konflikt vêja. Wastîne ke yewbîn ro dêne falan, heqaret bikerê falan. Ez baş mumesîl bîya, ey ew kerd. Ê şagirt kerdî top, qesey kerd tey. O taw yeno mi vîrî, va ke, oğlum, va ke, biz, işte biz Kürdüz diyoruz, birbirimizi sevmemiz gerekir falan. Tabî tirkî qesey keno. No şekil o kelîme kurdîyê ey mi ser o tesîrê xo zaf esto. Yanî kurdbîyayîşî ser o ewk, vajîme, o ke ez heşar kerda, raya yewîna a vatena ey ya. Oyo ke ziwanî ser o, yanî ziwan ra heskerdiş, ziwan rê wayîr vejayîş, ziwan ew kerd kî, ez texmîn ken 1957 ya kî 58 bî, ez şîyêne mekteb. Îstanbul de Dêrsim Kültür Cemiyeti çi de komelê bî o taw. Înan Cerîdeyî Dêrsim kovarê de vetêne, rojname vetêne. Nameyê Yusuf Kaçar, dewa Doktor Said Kırmızıtoprak ra Yusuf Kaçar, wendekarê amebî, dewa ma ro vêrdî ra, kê ma de bîbî meyman. Şîbî dewa Tarîyê, waya xo uza de bî, şîbî lewê aye. Ey uza rojname nabî ro, a rojname mi gurete teyna da, name rind nîno ra mi vîrî ama ez texmîn ken Cerîdeyî Dêrsim bî. Uza de bin de cayê de kirmanckî vano nono cew dewo tirs. Ney zaf ez kerda heyecan, zaf ewk da ve motîvasyon da mi, ez motîve kerda. Ora dime kirmanckî hîç aqilê mi ra nêvejîya. Yanî mi her tim wastêne ke bi kirmanckî çîyê bikerî ama şert û şurtî xeylî serran musade nêkerd, ewk nêbî. Yanî nê di ewkî a rojname kirmanckî ser o, o qeseyê Haydar Işık kî kurdîyê ser o, ez motîve kerda zaf. Belê, spas, temaşekerdoxê erciyayê, yanî gane zî ta de vacî, mamosta Munzur Çem, ê kesano ke raya vêrîn, Cumhurîyet ra pê raya vêrîn zazakî nuşto, înan ra yew o. Yanî mamosta Munzur Çem û mamosta Malmîsanij Bakur de, yanî yewna ca de zazakî nî, raya vêrîn kovaran de û rojnameyan de zazakî nuşto û heta nika zî nusenî. Yanî kedê înan ziwanê ma ser o, kulturê ma ser o zaf zaf a. Tu, belê, nika mi çend embazanî o dormarê şima ra an zî embazî ku hem ma vaj kirmancî hem elewî, tede qisêk roportaj kerdî persaya, heme eynî çî vanî, mi rê no zaf yo çîyo enteresan nîyo ama baş o, kêfî mi ano. Yanî ma mesela qijê xwu de bi radyoya Erîvan û radyoya, ez texmîn ken, ê Bağdat bî, an zî Dengê Kurdistan bi, ê Partîya Demokrata Kurdistan bî pîl. Ma kîyan de amenî pêser, ma pîyer pîya goşdarî kerdêne, goş dayne ser. Ez ewnîyena kitab tu de zî, yanî wina çî estî. Şima tu, yanî nê radyoyî çi tesîrin bi şarê şima ser, tu çi wext nî sinî, yanî goş dayne, o cemaetanî şima de mesela tu va dengbêjan kurmancî zî vatêne, an tenê ay dêrî, lawikî Dêrsim, yanî vatêne, o zî mi rê enteresan. Çunkî ma de mesela de şewan, ay şewan de dengbêjan kurmancî vatêne. Zazakî zaf dêrî dengbêjan çinê bî. Ma de hen şew organîze kerdiş falan çinê bî. Ama mesela nêzdîyê ma de dewê da kurmancan bîye, sunî bîye, Cemşîd Axa bî. Cemşîd Axa kewrayê ma bî, zaf mabênê ma baş bî. O amêne kê ma, tawo ke amêne lewê ey de, ey het de merdimê bî. Ey ci ra vatêne, vatê dest pê ke vaje vatêne, kurmancî vatêne. Ora dime dengbêjê ey zaf ew kerdêne. Zaf derg û dila îşte nê lawikê ke dengbêjîya kurdan kunê a sinfe ê vatêne. Û tabî pîlanê ma pêrîne kurmancî rind zanêne. Ci ra zaf hes kerdêne, zaf bi zevk goşdarî kerdêne, goş dêne. Hetê ma de tebîa şarî vajime dewe de, basît vajime, her kes xo ra gore kemane cintêne, tamur cintêne. Lawikî vatêne, yanî vengê xo weş bo, nêbo, ozan bo, nêbo problem nîyo. Şarî mîyanê xo de vatêne, pîyê mi de hîç lewê ma de tamur nêcinit, kilamî nêvatî ama pêco ez musa ke ey kî rew ra xeylê tamur cinit û kilamî vatê. Tayê hadîseyê negatîfî peyda bîbî hetê ma de. O sebeb ra ey ew kerd, ey ca verdabî, yanî qehr kerdî, ca verdabî. Ama mesela yew Dêrsimij bişîyêne ewk, bişîyêne ca dewê de kurmancan, ey eger tamurê xo berdo, niştêne ro, lawikê Dêrsimî vatêne, milet goş dêne. Ya kî kurmancî bîyamêne dewanê ma, keyanê ma, ey vatêne, şar goş dêne. Yanî no het ra ewkêk çinê bî. Tabî radyoyê Erîvanî o taw, pêco Dengê Kurdistan vêja, Bağdat bî, Tehran bî, tayê radyoyê ke kurdî vatêne estbî. Bi taybetî kî radyoyê Erîvanî miletî zaf balkêş goş dêne. O sebeb ra Yanî o hîso millî, kurmancî, kirmanckî, zeke şar têmîyan der o, dewê xo têlewe der ê, ya kî têmîyan der ê, pîya ciwînê, muzîkê înan, folklorê înan kî têmîyan de bî. Muzîkê yewbîn goş dêne, eke îcab kerd vatêne, çi dest ame, o het ra problemê çînê bî yanî. Belê, spas. Tu ortaokul ra şî Erzurum de çî wend? Yanî mektebê tenduristîyê sihatî wend û bî memurî tenduristîyê, memurî sihatî. Binê ez wazî kilmkî behsê nayî zî bikirê û tu çi ser, sinî yo tesîr tu, heyatî tu ser, cuyê to ser kerde, çîyo enteresan çi bi semedê tu ya, mesela Nazmîye ra Erzurum şayîş çi enteresan bi? Yanî rojê ez dewe ra, mi ke mektebê mîyaneyî qedêna, mektebê mîyaneyî ya ortaokul, ez dewe ra rew rew şîyêne Nazmîye, mi pers kerdêne. Yanî tay mektebê ke vajîme wazenê telebeyan bigêrê, îmtîhan bêro rakerdene falan. Rojê ez şîya Nazmîye, Haydar Işık ez dîya, va ke Hüseyin, burada ne yapıyorsun? Mi va, amune îşte ewkê, rê nîyadî çi esto, çi çin o. Va ke bî şîme mekteb, va ke Erzurum Sağlık Kolejî, va ke îmtîhan kerdo ra, muracaat bike. Ez şîya uza, ew kerd, mi nivîs darde kerdî dês de, texte de, mi wend. Mi ama dilekçe nivîsnê, Erzurum rê rusnê mektebî rê. Pêco cewab ame, va ke falan tarîx de îmtîhan esto, bê. Ez şîya îmtîhanê uzay, 352 kesî, kesa muracaat kerdibî. Ma kewtme îmtîhan, ez bîya ê 13ine, yanî hîrêsine vajîme. Rewşa mi baş bîye, çike mektebî 15 xortî, yanî 15 xort, 10 kî kênayî wastêne a serre bigêro. Pêco yekser xeberê vejîyê, va ke Îzmîr ra, Îzmîr de kêneyî zaf kewtê îmtîhan. Kêneyî yenê Erzurum, xortan ra 15 nê, 10 heban gênê. Tabî ez 13ine bîya, aye ra xeylê ez kewta tenge, mi heqa xo vînd kerdêne. Pêco yê ke nîyamey bî, venga mi da, şîya mi mektebê Erzurum de dest kerd ci. Yanî çimkî mesela Nazmîye ra ma şîyêne, ez texmîn ken tam rind nîno mi vîr, şîya Mutu, Mutu ewkê, yanî ew noxta ke raya Dêrsimî, Erzingan û Erzurumî yewbîn ra cîya bena, uza o. Evet. Uza trêne vinetêne. Ez nişta ro trêne tekmen şîya Erzurum. Erzurum de hevalê de mi bî, o mektebê werteyî ra mi nas kerdêne, lîse de ey uza wendêne, pansîyon de mendêne, Hasan Genç. Şîya mi o dî, o mi de ame, ma şîme mekteb, îşte yew Dêrsimij da nas kerdene, va ke no Ahmet Kılıç o, Dêrsim ra o, Aliz o, va ke, dewa Vankufî ra bî. O şekil de şîya mekteb, tabî ma dest pê kerd, dersê mi rind bî, mi zaf rew mekteb ra hes kerd. Yanî mi Sağlık Kolejî hîrê serrî uca wend. Sağlık Kolejî o dem 4 serrî bî. Nika nêzanan çend serrî yo, 4 serrî bî. Ma ke ameyme sinifa hîrêyine ma qedênê, sinifa çarîne de va ke Wezaretê Tenduristîye qerar gureto, kêna û, yanî çêne û xortan zûne cîya kenê, cîya cîya mekteban de gere biwanê. Çêneyî Erzurum de manenê kêneyî, xortî şonê cayo bîn, îşte qismê de xo şonê şî Trabzon, qismê de xo kî şî Wan. Mi Wan tercîh kerd. Ma şîme, ma ke Kirmancî bîme, ma zêdeyê ma Wan tercîh kerd. Ma şîme bajarê Wanî. Uca ma aşmê mendîme, mekteb temam nêbîbî, ewk çinê bî, ma rusnayîme Diyarbekir. Ara sinifa peyêne, yanî çarîne mi Diyarbekir de wende. Mi Sağlık Kolejî Erzurum de dest kerd ci, hîrê serrî Erzurum de menda, la sinifa peyêne mi Diyarbekir de wende, Diyarbekir ra mezuna ez. Ora dime tabî Wezaretê Tenduristîye tayînê mi vet Mersin. Şîya Mersin, Mersin Sağlık Müdürlüğü gere şêrê qesey bikerê, îşte to dano kotî falan. Yew mi ra va ke, ya va ke şansê to esto, ti Kêxî ra wa, va ke müdür Xarpêt ra wa, va ke hemşîreyanê xo ra zaf hes keno, va ke to rê rind beno. Şîya zerre, merheba falan. Va ke kotî wazena, mi va müdür beg, ez nas nêken Mersîn, ez nêzanen. Va ke şo tevera hevalanê xo ra pers ke, gorê xo kotî wazena, mi ra vaze, to rusneme uza. Tayê şîya mi Tarsus wast, çike Tarsus de lîse bîye. O taw ê ke sağlık kolejî qedênenê, direkt ma besî nêkerdê bikime îmtîhanê unîversîte, heqa ma çinê bîye, gere ma tever ra sinifa peyêna lîse biwendêne, îmtîhanê aye bidêne. Ve şîye Tarsus mi muracaat kerd, mi a serre dersê wende, dersê sinifa peyên mi pêro îmtîhanê înan day, mi dîplomayê lîse Tarsusî guret. O şekil ez kewta îmtîhanê unîversîte. Kewta îmtîhanê unîversîte, îmtîhan netîceyî belî bî. Ez îmkanê mi bî ke bikuy sîyasal, Ankara sîyasal û huquq. Daha şîyêne, mi pers kerdêne, mi vatê ez wazan qeydê xo virazî, vatêne şo ma rê belge bîya ke eskerîya to ama tecîl kerdene. Evet. Ez şîyêne şube, mi vatêne belge bide mi ke ez unîversîte qeydê xo bikerdê, vatê nê, ti şo unîversîte ra ma rê kaxite bîya ke ti qeyd bîya, ma tecîl bikeme. Yanî zey teyokê de Azîz Nesînî esto, Yaşar ne, Yaşar ne yaşamaz. Evet. Yanî mendî bî, mi xeylê teng onte, wext derbaz bî, tabî mi besê nêkerd qeydê xo virazî unîversîte de. Pê zû ez şîya, avukat Hasan Ünlü bî Dêrsimij, şey, ewk de na Kara Kuvvetleri Dairesi de zû bî hakîm bî, hemşîrê ma bî Dêrsimij, şîya leweyî, nêm saete de hal kerd, tecîl mi belge guret ama seba qeydkerdiş ez herey kewtî bî, ez kî şîya mi özel İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi mi xo qeyd kerd. Xora o sire de tayînê mi kî Tarsus ra vejîyabî, mi ez serrê Tarsus de xebetîya, Tarsus ra vejîyabî, ez Ankara de dewê esta Orta Bereket vanê, sağlık ocağı bî uza. Girêdayê aye şî, ez uza bîya. Ve o tore mi hem rojane kar kerdêne, şandane kî çiqaş ki mi destebera mi ra amî şîne, mi dersî goş dêne mekteb Ankara. Tabî şîyayîş ameyîş zaf zamet bî, vasita çinê bîye. Ez şîne şewle de amîne, heya 5 kîlometre. Ma zaf, zaf tenge onte o şekil ama pê ci mi 1971 de, 1976 de, hewt de dest kerd ci, 1971 de mi qedena. Belê. Ti sinî dest bi siyaset kerd, yanî ma zanê ti siyaset de zî zaf aktîf bî. O ti kitabê xo de zî nuşto, o rid ra, yanî ma eşkenê program de. Seyîdxan vengî ew keno, silam dano. Ha, tamam. Ya, na? Ya, nika rind o. Belê. Tamam. Mi va, yanî, belê, tamam kerd. Siyaset Seyîdxan tabî, nê, zeke mi to ra va, yanî, vatena Heydarê Şêxî ra dime, ez ke mesela Sağlık Kolejî de bîya, rozê edebîyatê dîvanî bî dersa ma, mamosteyê edebîyata dîvanî şîîrî wende. Îşte dök, dök, ey dest, asman, şîta erzan, lerzan, nizan, girîzan falan, xeylê kelîmeyî, tabî kirmanckî de bî. Mi zanenê mi kî hem yekser mi va, hocam mi va, bu bizim Kürtçedir. Mi rê zaf heqaret kerd sinife de. Va ke ti çitur hen vana, Kürtçe diye bir dil mi var, va ke, utanmıyor musun? Va ke böyle bir şeyler söylüyorsun. Ya ez 17 serre bîya tabî, yanî zaf zorê mi şî. Yanî, ew kerd, mi a roje ra dime, ew ke mi her çi ke şî kirmanckî ser o wastişê mi bî zêde, îna de ey tesîr da mi. Yanî, ez tabî mi xo kurd hîs kerdêne. Nê, vajîme çepgirê tirkan bî, partîyê ya zî grubê çep bî. Yanî o taw, ew ke o, tabî zanayîşê o taw ra gore ma zaf rind nêzanêne mesele, rind nêzanêne. Cîyabîyayîş çik o, kotî de mordem şikîno pîya bo, kotî de cîya bo. La hîssî mi zêde çepgirîye nêguretêne. Yanî ez bi xo însanê de çep bîya, çepgir bîya, sosyalîst bîya ama mi xo hen hesabnêne tabî. Sosyalîstîye ma çinê bîye, o wext çî de zanayîş çinê bî, hîssî bî. Ama mi xo çepgirê tirkan ra ewk guretêne, alaqê min o ewk bî. Nê, tayê xortê ke sempatîzanê TİP bî, Türkiye İşçi Partisi, la kurd bî. Êdî tabî normal cuya xo ya rojane de ewk de kurd bî. Ma ewk kerdêne, zêde têkilîya mi a gruba kurdan de bî. Ez gegane şîyêne çalakîyê ke unîversîte de bîyêne falan, meş, mîtîng falan mi, ez beşdarê înan bîyêne. Ama ewk bî, pêco Devrimci Doğru Kültür Ocakları ameyî viraştene. 1969 bî, texmîn ken. Ez şîyêne Devrimci Doğu Kültür Ocakları Ankara de, Tandoğan Cadde de bî. Ez şîyêne uca amêne. O şekil, yanî kurdayetîya mi sosyalîstîya mi ra tenê raver bîye, şikîn vajî, hîssî tabî. Zeke mi va zanayîş ra nê bîye. Pê cû ez, mi ke mekteb qedena, ez şîya leşkerîye. Leşkerîye de tayê çî mi dî. Yanî Ağrı de mi leşkerîye kerde. Heyatê yê miletî mi dî, hel hereketê subayanê tirkan mi dî, rolê ewikî mi dî. Mesela verê çêverê, berê bînaya qumandanê Tumene de pervanê tîyarê darde kerdebî, zê heykel viraştibî. Anıt vanê? Belê, belê. Mi pers kerd, va no çik o, va ke cengê Ağrı de 1930 de kurdan yew tîyare do war ro, pervanê ey o. Yanî ewikî, perê ey o uca ra monte kerdo. Yanî tabî nê pêro ewikî vajîme. Pêro ew hîs danê to, to ew kenê. Ta pê ci ez ke ama Ankara, ez kewta îmtîhan, mi îmtîhanê Sayıştay qezenc kerd, zê ewikê denetkarê, mufetîşî kewta Sayıştay, Sayıştay de mi dest ew kerd. Îşte 1975 de hevalanê der dora mi yê ke ez nas ken, zêdê xo hetê tîp de bî. Bi nameyê Özgürlük Yolu kovare vete. O Özgürlük Yolu kovare mi xo ra xo uca de dî, yanî uca de hîs kerd. Evet, o ra dime tabî ew kerd mi, ti vaje, ez şîya uca ama, pê ci mi dest kerd ci mi Özgürlük Yolu rê bi ca cîya nameyan nivîsî nivîsnay. Sebebo ke mi ekonomî wendîbî û ez Sayıştay de xebetîne, têkilîya min û ekonomî baş bîye. Îmkanê mi bî zaf îstatîstîkanê muhîman bivênî. Çike îmkanê mi bî ez bîrokrasî de her ca de têkilîyê ronî ewk bikerî. Mi xeylê çîyê, îstatîstîkê balkêşî day arê. Mi waşt ke înan bikerî kitab, heta mi dest kerd ci tayê beşî nivîsnayî kî. Pê ci nêbî, 1980 de Newroze de Diyarbekir de hadîseyê vejîyê. Ê ke amebî guretene namê ma da, polîso ma gêra, mi welat terk kerd. Ez 1980 Hezîranê de derbaz, Nusaybîn ra derbazê Qamişlî bîya. Uca ra kî Eylûle de ama Ewropa, Almanya. O mîyan de wexto ke darbeya Kenan Evren bîye, 12 Eylûna 1980 de, îşte polîsî eştî bi keyê mi ser, xeylê dokumentê min ê muhîmî, îstatîstîk falan pêro berdîbî tabî. Pê cû ez ke ama tever, çîyê ke mi dest de mendê, yê ke mi newe day arê, mi ard pêser û îşte o Türkiye Kürdistanı ekonomik ve sosyal yapı mi nivîsna. Yanî zaf tabî ewkê de zengîn nêbî, ama honde mi ra ame, mi honde bese kerd, ama mi uca de perspektîfê na ro, Kurdistan qey kolonî yo, yanî bi tayê îstatîstîkan mi wast ey ser o bikerî. Yew zî o taw ewk bî, mabênê ma kurdan de, mesela mabênê PSK û Devrimci Demokratlaran de ewk bî. Kurdistan, sîstemê Kurdistan feodal o ya nêm feodal o? Nêm feodal o ya kapîtalîst o? O niqaş bî. Înan vatêne kapîtalîst, kapîtalîzm o. Ma vatêne nêm feodal o. O kitab de ez ê meseleyî ser o kî hetê teorîk ra vindeta. Tabî xebatê de rinde bîye, hole bîye. Ê îstatîstîk, ê nivîsê ke ekonomîyê Kurdistanî ser o, tabî ma wext Kurdistan nêvatê, Doğu ve Güneydoğu vatêne, kovare de, kovara Legale de. Înan xeylê tesîrê de pozîtîf virast, taybetî kî gencan ser o. Zaf cayan de gencan ê komelan de, mesela Devrimci Doğu Kültür Ocağı, Devrimci Halk Dernekleri vardı, Devrimci Halk Kültür Dernekleri herhalde. Devrimci Halk Kültür Dernekleri, DHK de. Ê komelan de zaf cayan de o bî semîner. Hatta mi bi xo nêdî ama mi heşna cayê de kî o zê broşurî ê nivîsî çap kerdê, kerdê vilayî falan. Yanî tesîrê xo baş bî ama wexto ke mi o çap kerd ez tevera bîya tabî. 1985 ya 86 de ame çap kerdene. Xebatê de başî bîye la semedo ke ez tevera bîya mi bese nêkerdêne lîteratur taqîb bikerî falan. Jû kî hîssî, seba mi ekonomî derece diyine de bî. Zêde ziwan, kultur ez alaqadar kerdêne. Mi nuştişê ekonomî ca verday. Mi giranîya xo dê ziwan kultur ser o. Tabî mi sîyaset, yanî o taw en karo ewk sîyaset bî. Ey ser o kî wazena qesey bikeme. Belê. Nika sîyaset ser o zî ma biney belkî qisey bikirê. Mi vatibi, yanî no kitab, verco mi kitabê İsmail Beşikçi wendibi tabî, Doğu Anadolu'nun Düzeni. O belkî, yanî nizdî yewbîna la ê tu hêna zaf teorîk ib. Tabî o kitab tu ser o di kitabê bîn ame nuştiş. Yew kitab hema hema rasterast semedê go tezanê to puç vejo. Yanî îdayê, tersê îdayê tu bî, Kurdistan kapîtalîst a. O kitab bîn iz hemen hemen o qide tezan ser o vindertibi. Ez nameyê înan nêdî, beno polemîk belkî. Yanî nika belkî temaşekerdeyê ma yê ciwan mereq bikirî. Yanî Kurdistan feodal bo se beno, kapîtalîst bo se beno. Çira hend muhîm bi semedê şima o wext? Yanî tabî wexto ke kapîtalîst bo ya kî yarı feodal bo ya kî feodal bo, tesîrê ey stratejîyê şoreşa Kurdîstanî ser o beno. Ha, îşte, ney wazena. Yanî tabî ti nika ulusal demokratîk devrîm wazena, antîfeodal ya ti kapîtalîzm de, vajîme, çîna karkeran dana avê ew kena. Tabî eke uca de ti ke kapîtalîst bi, îtîfaqê to cîya rê, kesê ke ti tey pîya bixebitî îtîfaqê to cîya rê, kesê ke yarı feodal bê îtîfaqê to cîya rê. Yanî zaf heten ra, hetê îdeolojî ra, hetê sîyaset ra, hetê stratejîyê şoreşgerî ra ferqê înan bî. Yanî mesela ê ewkê ma yê ke vatêne kapîtalîzm, pratîk de ê nêzdîyê TKP bîyêne. Belê. Çike TKP kî vatê kapîtalîst o, îşte îşçi sınıfı esto. Uza ra wastêne ke binê şemsîya çîna karkeran de, yanî îşçi sınıfı de ma pêrune bîyarê têlewe, harmonî bikerê, yew partîyê bibo. Ma kî vatêne ke Kurdistan nêm feodal o, hedefê stratejîyê Kurdistan, şoreşa Kurdistan o nêzdî û sinifa karkeran eynî nîyo. Ma ulusal demokratîk devrîm virazeme. Mesela ma kesê ke feodalê ama welatperwerê ma înan de gere pîya bixebitîme. Ewkê ma, cephê ma, îtîfaqê ma cîya rê. Û tawo ke ma şoreş kerd kî ê ma û sinifa ewk cîya nê. Yanî Tirkîya de teyna ju stratejîyê şoreşî her cayê Tirkîya de derbaz nêbînê. Ê tirkan de, ê tirkan û ê kurdan de ferqê xo bî gorê ma. Aye ra ma ew kerdêne. Nê pêro tabî pratîk de ew tesîrê xo bî. Ama ma waşt, qesey kerd, ma waşt hurênîme demokratîk. Pê cu Swêd de ê ke o kitab niştibî înan ra yew mabênê me baş bî, va ke mi nivişno, nişto. Ê mi va qey şima nêdanê mi, yanî to nişto, şima to kitab veto, şima veto, xebera mi çin a mesela. To ez krîtîk kerdo. Ya va ke wulay mi to rê tenê xeylê heqaret kerd va ke. A waxt normal e, be. Ya va canê to wes bo, ama qey heqaret kena? Yanî nika vaze Munzur Çem şaş o vaze. No esto. Tabî ewî ke o taw, yanî têna vajîme kêmasîya, kêmîya yê hevalî nêbîye. Yanî şert û şurtê o waxtî, kulturê hurênayîşê o waxtî ma de, hem kurdan de hem tirkan de zaf sert bî, zaf rey restêne merhela bêhurmetîye, heqaretî. Ara ê hewr kitabî kî mi nêdîye Hesen, yanî keş nêdayî mi. Mi wird iz wendî. Mi wird iz o waxt wendî yanî. Nê kitabê to zî, ey wird kitabê bîn zî mi o waxt wendî. 20 ser, 25 ser cuwa ver bi tabî. Yanî çigo min, tabî kitab tu de û nika qiseykerdiş tu de zî mi rê, yanî binê enteresan yeno. Ti hem memur î, memur dewletê î, Sayıştayî de xebitênî. O ti hem zî sinî eşkenî şêrî wina komelan de ma va semîneran bidî. O ti merkez komîte yo partîya îlegal de, yo partîya go wazena dewlet parçe kiro, yuna yo, yanî dewlet awan bikiro. Şima zafê şima gerçî memur bî, o îlegal o. Ama mesela nuştişî to komelan de, yanî semîner dayîşo to, o xebatê to sîyasî sinî, yanî bînî, çi atmosfer de, çi rewş de? Yanî ma tabî Ezop dîlî vanê ya, zonê ewdî, o xebetnêne. Ama nê îstatîstîkê ke ekonomî ser o, derheqê ekonomî, sosyal, îşte feodal çikê, axay çikê, mesela rewşa ewkê her di çika Kurdistan de falan nî çî nîyanênî, normal memurîye engel nîya. Ama ti ke vazê Kurdistan, şoreş, îşte Kurdî bixelesîyê, vazê Kurdî, Kurdistan, şoreş, ziwan, kultur, o taw problem vejîn. Ama ti vana ke îşte Doğu ve Güney Anadolu'da nêzonen îşte kredî nîyayeno vala kerdene. Para na herême honde ra, kêm ya, zêde ya falan. Nê çîyên yanî zêde problem nêbî. Çunkî tabî Sayıştay xebera xo çinê bîye, hîna heşar nêbîbî yanî. Heşar bîyêne tabî mudaxale kerdêne. O mîyan de, yanî rojê nêzana çi bîbî, yew îxbar kerdîbî, cendermeyî ameyî keyê mi, mi xo vîra kerd, ono nêvisno. Keyê mi kerd saye, ez kê de nêbîya. Ora dime faşîstan ew kerd, faşîstanê tirkan ez taqîb kerda. Yanî ê mi dî rewşa mi xirab a, xora ke ewk nêbîyêne, yanî o Mart de deşîfrasyon nêbîyêne, mi kar terk nêkerdêne kî mi Sayıştay ca verdêne, çike ez kewtî lîste yanî. Ara ewk nêbî, yanî mesela mi zêde semîneran nêşîya, ez cay di cay de şîya semîneran, yew zî no eğitim kurultayî bî Ankara de. Hevalan namê mi nivîsnabî, ez beşdarê ey bîya. Aslında de karê denetçî ya kî mufetîşî Sayıştay nêbî ama yine hen kerdîbî. Tabî ma xeta kî kerdêne. Yanî xo seveknayîş de ma zaf xeta kerdêne. Ma, tirkî vanê ya gözü kara. Genc bîme, ma dewlete baş hesab nêkerdêne. Pêşê rojê de çi şikîno çi bibo. Ez nêvan mordem kar mekero, kar ra peyser bimano ama ti hem kar bikerê gere hem xo kî biseveknê, ya kî hevalê xo biseveknê. Bê sebeb xo deşîfre mekerê. Bê sebeb ewk nêbî. Tabî tecrubê ma kî kêm bî, o şekil şîyêne ama herhalde eke ez bimendêne, çend serr ra dime Sayıştay ferq kerdêne, mi ra tayê çî vatêne tabî yanî. Belê, yanî o wext tabî hukmat belkî dewlet hendê nika çî zî nêbî, bi quwet zî nêbî, hendê nika nişkenê zaf înformasyon însanan, dereqê însanan de top bikero, yanî nika hêna her çî hêna bo rehat, nika ridê na înternet ra, ridê teknolojî ra hêna rehat însanan kontrol kenî her hete ra. O mesela şima deşîfre bî, merkez komîte deşîfre bîyo, zaf kadroy deşîfre bîyê ama polîsê Tirkîye her cay pê nizano. Yanî Ankara zano ama Îzmîr nizano. Tu, mesela tu nuşto, çî nizanî. Meydanê tîyara de namê to çin yo. Nika bo eynî deqa de şino uca, name danê. Yanî her ca de, yanî ti eşkenî bîyerî girewten. Tabî nê zî yanî awantaj bî ma vaj. Gorê awa tabî rewşê şima zî hêna înan ra zaf hol nêbî. Yanî hetê teknolojî ra, hetê çî ra, tabî. Yanî ma mendî biro yewbînî. Tabî ma ve dewlete ra. Belê, belê, ma mendî yewbîn. Ez no mîyan de çîyê vajî, Seyîd Xan, mi de no fikrê Kurdistanîyê Kurdenî de tesîrê Îsmaîl Beşîkçî û Nurî Dêrsimî zaf giran o. Yanî mesela İsmail Beşikçi mi tawo ke Doğu Anadolu'nun düzeni, ayra dime göçebe Alikan aşireti mi wende. Yanî tabî İsmail Beşikçi uza zaf çîyan ewk nêkeno ama uza de ti vînena ke Kurdistan de strukturê de cîya esto. Ti gere mesela Kurdistanî têkilê Tirkîya mekerê, cîya ewk bikerê. Yanî yewbîn ra girêdayîşê xo bibo, tayê çî noqtayê xo yê muşterek bibê kî cîyabîyayîşê xo kî zaf o, gere bibo. O sebeb ra tesîrê nê her diman mi ser o esto. Mi ke Nurî Dêrsimî wend, Kürdistan Tarihinde Dêrsim. Mi xo bi xo va ez gere nê Dêrsim ser o çîyê binivîsnî ke nê çîyê ke Nurî Dêrsimî nivîsnê devamê ey bê mi va. Yanî o hata dormê ewik yeno, 45 falan yeno, 50 yeno, uza de birîno ewik ey. Vengê mi yeno to? Belê, belê. Aye ra mi qerar da zî. La ez çi binivîsnî, îşte çîyo ke ti vana. Yanî mesela kitabê de tarîxî o taw ma nêşikînê binivîsnîme, çike hîç dokument çînê bî, arşîv çînê bî yanî. Ti çinay ra gore gere binivîsnê. Mi qerar da sey romanî binivîsnî. Ara dime mi agahdarîyê dê arê, înformasyon kerd top. Mi xo hazir kerd ke ez zê romanî çîyê binivîsnî. Tabî wexto ke cunta amê, xeylê ewikê mi, çîyê min ê ke, çîyê ke mi dabî arê, kewtî ewikî dest. Ê kî kewtî ra polîsî dest ama ê ku mi cayê şeveknabî bî, mi ê dayî ardene, ez ke ama Ewropa. Mi Ewropa de newe dest kerd ci, roportaj kerdî, dest ew kerd. Yanî nêzdîyê 15 serrî dewam kerd xebata min a Gülümseyî Dêrsim. Tabî şew û roj teyna xebeta mi a nêbî ama o kî ew kerdêne. Pêco 1990 de cildo yewin ê Gülümseyî Dêrsim vejîya. Ora dime tepey de cildî bîn kî vejîyay. Jû kî to va kirmanckî kesê ke sifte nuşto, Malmîsanij û Munzur ê, rast a. Ama mordem no mîyan de gere Zilfî Selcan kî vazo. Çiqaş ke hetê sîyasetê ma zaf zûrîne dûrî me cîyayîme kî, ey kî xeylê rey, heta ey mi ra ravêr dest kerdo ci nuştê. Na Ewropa de kovarê vetêne kurdan Hawar, uca de nuştê ey estê. Kasetê, muzîkê kasetî bîyê. Mesela 1977 ya kî 78 de Tirkîya de kaseta ey amebî. Ma a kasete ra tayê kilamî kerdî tekst, kovar û Roja Welat de mi day çap kerdene ama bin de namê ey nivîsna. Ma va Zilfî, çike o tever a bî, hem kî ey arêkerdox o bî. Mi teyna kasete ra kerdî tekst. Jû kî enteresan o, tekstê ke kurdan bi xo kirmanckî nivîsnê, înan ra yewîno ke ma dest de esto yê Nurî Dêrsimî yo. Nurî Dêrsimî Kürdistan Tarihinde Dêrsim de kilama Sevdînî ew keno, a kilama Sevdînî ra beşê kirmanckî nivîsneno. Ama tabî kirmanckîyê xo rind nîyo. Çîyê de bîn o. Heta Sevdîno nêvano, Şemdîno vano. Ama xo verdo ke, o xo kurmanc o tabî, xo verdo ke kirmanckî aye binivîsno, paragrafê de derg a kilama Sevdînî ra Nurî Dêrsimî bi kirmanckî nivîsna, kitabê ey de esta. Yanî yewîn o yo. Yanî ena min kitab, o kitab wendo tabî, lakin belkî ma ferq nêkerdo. Yanî ez wazen di çîyûn vaj, kitab, çi İsmail Beşikçi Doğu Anadolu'nun Düzeni wextgo mi wend, seke tu va, a wext İsmail Beşikçi ama yanî ez texmîn ken nimo o fikir ki Kurdistan metînge o, kolonî yo. Lakin uca çîgo bi vîr di mendo, mesela vano, polîtîkwan an jî sosyologê Tirkîye sey Beyce Boran û tayê bîn, mesela Kurdistan sey çî tarîf kenî? Kapitalizmin, Tirkî vûn kapitalizmin eşitsiz gelişmesi. Yani işte kapitalizm her cad sey cîye verd nişina, mesela naya, ama o vono wina nîyo, îta û Tirkîye bi temamî yew bîn ra cîya yê. Yanî merdim gereka îta cîya çî bikiro, yanî cîya munaqaşa bikiro, cîya cêgirayî ser virazo, lêkolînan bikiro. No mi rê o wext ra zaf yanî enteresan bo, mi no giroto, yanî wina sey çî. Kitabê to Gülümse Ey Dêrsim, ez her wext vana, yanî mi rê sey kitabê Ilya Ehrenburg Paris Düşerken ame. Yanî tu bi rastî o qetlîam ay bîyayê, yanî sey roman, sey hîkaye zaf weş pîya ardî. Ez her wext ti di vana, nika yeno munaqaşakerdiş ku Dersim de çekî kîmyewî ameyî şoxilnayîş. Na demo peyînan de xwu ame eşkera bi ke Almanya ra nê çekî girewtî. Yanî uca de ti vanî, yanî gazo zehîrin eşto maxareyan. Tu no çî kam ra girotibi o wext, yanî no? Yanî mi nêzanen, mi gazo zehîrin nêvato herhalde, ama nika uca de miletî wexto ke qesey kerdêne, vatê baw baw vatê, bomba est zerre, miz duman bî, milet kuxêne, hêsir çiman ra amêne, bo û pixe kewtî bi ewk. Mi o tarîf kerdo. Merdem ke ey wend, keso ke bizano, nas bikero, zaneno ke çekê kîmyewî yê. Ama tabî wexto ke mordem vazo çeko kîmyewî dokumentê de esas çinê bi, o kî problem vezeno. Aye ra mi, ez texmîn ken mi name kîmyewî nêvato ama Ya, direkt kîmyewî çin o. Yanî tu na tarîf kerdo tabî. Tarîfê mi de o ci ra vejîno. Nika Gülümse Ey Dêrsim xora hetê teknîk ra, hetê nustiş ra tesîrê Ilya Ehrenburg mi ser o esto. Yanî Dipten Gelen Dalga, vajîme, Paris Düşerken esas ew, ya hetê rêzkerdişê teknîkî ra tesîrê ey mi ser o esto. Hetê fîlozofî ra cîya cîya. Mesela ma vajîme Victor Hugo Gorio Baba, ma vajîme Dee Brown, vajîme Kalbimi Vatanıma Gömün, bi taybetî Kalbimi Vatanıma Gömün, hîkayeyê de, romanê de Çermesuran o, Kızılderili ya, Amerîka de. Uza de o Dee Brown Sey Rizayî tayê cayan de zaf mendêre jûyîn. Pozîsyonê înan zaf mendêro yewbînan. Xeylê ew kî estê. Zaf zêde nê, tesîrê Savaş ve Barışê Tolstoy esto. Ama ewk o, tabî, yanî tesîrê cîya cîya nivîskaran esto. Yanî Gülümse Ey Dêrsim, tabî ez nêzonen, ez bi xo pê qayîl bena, yanî xebatê de ewk a, heyatê mi de xebata tewr ewk a, ravêr a, baş a. Nika to qalê Îsmaîl Beşîk kerd, tabî Îsmaîl Beşîkçî nêvano kolonî yo, ama Îsmaîl Beşîkçî bingeyo ke nano ro, ti uca ra zanena ke no cayo kolonî yo, ê bingeyî nano ro. Ewkê tirkan de, lîteraturê tirkan de, çepgiranê tirkan de Hikmet Kıvılcımlı no ewkî vano kolonî yo yanî. Şarkiyat, Milliyet ve Nêzî kitabê de esto, namê mi vîr de nîyo, o kitabê min o Türkiye Kürdistanı Ekonomik ve Sosyal Yapı de mi ey ra xeylê çî guretê. Yanî zaf cesurane, eşkera tabloyê kolonyalîzmî Kurdistan de ano verê çiman û vano uca de. Semedê temaşakerdona tabî Hikmet Kıvılcımlı hepisxaneyê Xarpêt de mendo. 25 de wextko serewedartişê Şêx Seîd ra pê Kurd uca, yanî amê tepiştiş, amê îdamkerdiş, yo mudet cuwa înana mendo. Heta yo şîîrê Nazim Hikmet de vano, wextko behsê keno, yanî qaşo uca de binatê ey û axayênê Kurdan de problem vejîya, o qede zî behs keno. Ez texmîn ken nameyê kitabî Îtîhat Kuvet, Îtîhat Kuvet Şark û nizanim çi, wina yo. Milliyet falan çî de wina wa, nika aqilê mi de nîyo yanî. Tabî, ama tabî uca de vano kolonîya Kurdistan, zaf yanî çîyan başan zî nuseno. Cuwa pê, yanî ti zanî hotaya pê, heta Îsmaîl Beşîkçî vano ame Anqara de semîner da, vana yew merdim tira pers çi kerd, vana qet cewab nida, hotaya pê qet û qet, nê hotaya pê nîya, yanî 50 ra pê qet û qet nê qalê Kurdan keno, nê qalê Kurdistan keno. Yanî o, yanî enteresan yo çî yo. Yanî o mabên de demê amo, o kitab nuşto, neyse, o muhîm o. Belê, ez, yanî mi îta yo, ma bi zaf bi derg, Ez wazena ma yewna yew program de kitaban ser o vinderê, yanî xebatê kitaban ser o vinderê. No tebî cuyê ti heta Almanya, heta Ewropa ma amê. Eger wext ma bi, firsat bi, ma cuyê Ewropa ser zî înşallah vindenê. Min, yanî mi waşten esas meseleyê Dêrsim zî wazên, yanî bi kilmkî ma çi ez pers bikî, nayê ser o zî vînayê xo vajî. Ez, yanî ew vîrayîmîş kitabî to de ti vanî ez şiya TOB-DER de, kitabê, kovarê sîyasî zaf îdeolojîk, ez a grup ma pîyer nas kenî, xo ra vatên Marksîst Lenînîst, heta vatên teberê ma ya Marksîst Lenînîst çin o yanî, tenê ma Marksîst Lenînîstî. Kovarê o qede sîyasî daynî qicanê 10, 11 serran wendiş. O semedê ko ewro zafê ma vaj roşnvîr û polîtîkwan û kadroyê kurdanê Dêrsim ziwanê xo ra, kultur xo ra dûrî yo, sebeb zî o yo. Mesela mi rê zî enteresan o, serray 1990 de îta unîversîte de Almanya de yo ombaz mi bi, unîversîte de wendîyenî. Grubê Ekîm ra bi. Yanî bi xo, yanî kirmanc bi. Nurî Dêrsimî nas nêkerdêne. Yanî ez, yanî zaf pê heyret menda. Feqet Enver Xoca zaf weş nas kerdêne. Heta Arnavutluk de binatê Enver Xoca û partî de problem bî herhalde. Ay zaf weş zanayêne. Yanî no sebebek o Dêrsim belkî ewro Çewlîg ra falan hêna zaf asîmle bîyo. Yanî çi yo sebebê ko no, yo qismê Dêrsim ma vaj ke yanî yo qisim yanî wina, tirkî vûn yabancılaşma, yanî dûr koto tarîx xo ra, kultur xo ra, çi yo gelo? Wazenê tu vajî no dere. Yanî Seyîd Xan, tabî dewlete yanî nasnameyê kurdan ser o her tim kay kerdo. Ama bi taybetî kî Dêrsim zaf merkezî de muhîm o seba înan, zaf bi sîstematîk kay kerdo. La tabî dewlete çiqaş ke ew kerdo, sebebo ke dewlete hêzî da pêşeya xam a, yanî tever ra yena, ew zî zaf zulumkar a, milet ser o tesîrê aye yanî zêde nêbîyo. Tesîrê ke, sebedo ke esas Dêrsim ziwanê xo ra, kulturê xo ra, ewkê xo ra dûrî kewto, çepgirîye bî. Yanî ê ke xo ra vanê sosyalîst ê bî. Çike înan mesela ti domananê Dêrsim de qesey kena, ciwananê Dêrsim de qesey kena, kovarê înan amêne vila kerdene. Yanî ne tarîxê Dêrsimî esto, ne zonê miletî esto, ne kulturê miletî esto, ne vajime bawerîya yê miletî esta, ne yaranîya înan esta, hîç çî çin o. Mao, Marks o, Lenîn o, Stalîn o, ê kî, ew kî pêşe yê, dûrî ra yê, yanî milet înan nas nêkeno. Çike milet heyatê xo de înan ra çîyê nêvêneno. Mesela ez bi xo zaf rind zanen, nas ken. Ê ke şîyêne unîversîte amêne, hereketo sosyalîst de bî, kê xo de, çê xo de kirmanckî qesey nêkerdêne. Tirkî qesey kerdêne. Nika ê domanê qijê ke bîyêne pîl, seba înan ê îdeal ê. Çike wayê xo yê, birayê xo yê, bîyê pîl, şonê unîversîte, ti zona statuyê, wayîrê statuyê. Domanî înan hedef cênê. O ewk halek sono. Mesela çapemenîya ewkî de, çepgiran de, tabî pêro sede se aynî nêbî ama vajime piranî, ekserîyet yanî. Yanî mesela Kuba nas keno, Che Guevarayî nas keno ama Alîşêrî nas nêkeno. Castroyî nas keno, Sey Rizayî nas nêkeno. Vajime, ê koyanê Dêrsim ra honde qehremanî estê. Îşte mesela unîversîte de no, ewkê 68 de, pirênê 68 de, 68 kuşağı vanê. Mesela ê gencî, Mahîr o, Denîz o, Hüseyin o, nêzana, Yusuf o falan tabî. Tabî nê ewkê rêberê tevgera xwendekaranê, amê kiştene, merdim tabî ke ci rê hurmet keno, yad keno, çî de bîn ama mesela Dêrsim de qey her noqta de, her ca de namê înan bibo, namê Şahan Axayî çinî bo, îdarê Îbrahîm Axayî çinî bo, yê Alîşêr çinî bo, yê Îvîsê Seykalî, Hesê Gewe, Hemê Civê Kejî, ê bîn bi dehan, desan Kahramanî estê, do pêro, seba azadîye do pêro, welatê xo sevekno, miletê xo sevekno, o bedel do yanî. Kes înan nas nêkeno. Yanî no tirkî vanê yabancılaşma, yozlaşma. No zaf çî de muhîm o. Çepgiran no zaf ravêr berd, hona kî hênî yo mesela. Hîna kî hênî yo. Tabî gegane tayê fikranê cîyan vanê ew kenê, ama pratîk de raştî kî hênî yo. Nê serranê peyênan de mesela ez çend rey şîya festîvalê Munzurî, Doğa Festîvalî. Uca de kî mi nîyadêne yanî. Yanî Mahir Hüseyin Deniz kam? Ya nika nê kowanê şima ra honde qehremanî estê, nê çin ê, nê kam ê, nê se bîyê, se kerdo, qey alaqadar nêbenê? Yanî ju mileto ke tarîxê xo înkar bikero, ci rê wayîr mevêno, mevejîyo, ey qijkek bivêno, ziwanê xo înkar bikero, bawerîya xo înkar bikero. Xora dîn zaten ê, eleqeyo înan dîn çinê bî, Marksîst, Lenînîst bî, wexto ke bîyamêne îşte dîn dardêne we, wîne ew kerdêne. Rastî kî tahrîbatê de zaf girs ew kerd ama merdim şikîno tabî ney ser o tayêna hîra vindo reyna ke ma qesey kerd. Tabî ewkê mi de, xebata mi de heto sîyasî esto, hetê ziwanî esto, hetê ma vajîme, hemberê Kemalîzm de ez zaf bi prensîb a û tenê kî hişk a, huşk a. O esto, îşte nê Dêrsimcî, Zazacî, kesê ke şarê Dêrsim ser o zaf spekulatîf çîya nivîsnenê, hemberê înan esto. Nê pêro komple ewkê min ê, yanî babetê ke ez ser o xebitîyane mi wext o, bingeyê xebata mi temsîl kenê, teşkîl kenê, nê pêro ê yê. Belê, yanî zaf zaf spas kena. Tabî ki, yanî ma, mi sere de zî va, yanî mamosta Munzur Çem raşta Kurdistan de, yanî ey roşnvîro ku zaf berdarî, yanî zaf bi dîsîplîn xebitîyayî, heme emrê xwu daw dehwayê Kurd û Kurdistan û no, na dehwa de no rîye de zî zaf berhêm, yanî ardî werte, zaf esêr ardî werte. Înan ra yew taybetîyê to zî tabî, to bi taybetî elewîtîyê ser zî vindertî. Elewîtîya kurdî ser o ti vindertî, ti elewîtîya Dêrsim ser o vindertî. Ma înan înşallah yewna yew program de qal kenî, na bi 1 saet û 20 deqa ti zî qeflîyay xwu, yanî ti binê bi rehatî zî. Wazenî qala xwu ya peyîn vajî, ma no bername biqedînî. Înşallah reyna ma yew bername bîn de xebatanê to bînan ser vindenî. Berxudar be, eger firsat bivênîme rind beno. Ama ez çi zana, ez rîyê nêweşîye ra derman gêna. Nika hefteyê virênîya ma sêşeme ez dest pê kena. Tawo ke mi dest bi derman kerd, hîrê hefteyî ez nêşkîna to de qesey bikerî. O ra dime ma telefon keme. Tabî ewk zaf hîra o. Yanî eke ma bi na hîrayîye şîme hona programa bîn de kî nêqedîno. Ya ti gere belkî di programa virazê, ya kî ma virazenî, wext ma esto, di program virazenî, hîrê program virazenî. Ya kî ma gere qesey bikeme, tayê hetan ra ewk bikeme, kilm keme, kêm keme, ya kî tayê babeten caverdîme, kilm bikeme. A ra gore ti kî xo hazir ke, ez kî xo hazir ke, ma hata ke reyna jûvîn dî zaf spas ken, berxudar bê. Ez, belê, ez zaf zaf spas ken. O tu rê zaf emro derg û saeto weş wazen. Temaşekerdoxê erciyayê, ma reyna amê peynî yew bernameyê xwu. Ez, şandî şima weş bo, bimanên weşîye de. Ez embazanê teknîk rê zaf zaf spas kena, embazanê heme temaşekerdoxan rê, embazanê ke reyna bi komenteranê xwu paşt da ma, înan rê spas kena. Yew embaz Cemal Tunç persa çi halê miletê ma û ziwanê ma se beno û halê ma, û reyna înşallah ma qisey kenî ay ser o. Nîkî wa bebata, babet binê cîya ya. Ma yewna bername de înşallah ay ser qisey kenî. Xwu tu behsê Dêrsim kerd, rewşê Dêrsim. Binê zî bi cewabê ay a persî. Belê, bimanên weşîye de heta bername bîn. Şandî şima weş bo.